Assalaamu alaykum. Ay maa ka ti Sita Hamani. Zarmay ne kaŋ mana bu mana nga takari bay. Boro fooyaŋ neeya kaŋ takari ga barmay waati kulu, i moydumey ga soobay ka barmay no. Laabaari wane, manti horror film no, cimi no, da ni koy Indonesia laabo ra, ni ga diyey. To, borey wo ɲa folloŋ izeyaŋ no. Moyduma ga barmay no waati kulu. I beero ciyaŋ ga, a ne nga si ga ma kaani, zama moyduma wo-din dumi, a ga naŋ borey ma zuru ngey se no, borey ga soobay ka zuru ngey se, borey ga humburu ngey. Amma sohõ kaŋ ay beeri, ay ban ka doona humburkuma kaŋ borey go ga te ay se, ay ban ka doona zura kaŋ borey ga te da i di ay. Ay ban ka doona kambe salle ka miisi ka cabe kaŋ i go ga te ay se. Ay ban ka doona, sohõ a si g'ay dooru. Ay mo hara ga han fo kuray fo ganda basi boobo. Han fo day tun kay ay ma di baso din dira, nango ma ye ka soogu koyne. A ne ngey faamilo boro iddu no, alboro fo, wayboro gu. Ngey boro taaci no mo harayey no ga barmay din. Boro hinka mo haray no si barmay. Wandiya kaŋ moyduma mana hay kulu ciyaŋo ga, a ne kaŋ nga go zanka, nga ɲayzey go ga nga bakarandi. Nga ma ne mate no i mo haray te ka te yaawo, kaŋ nga wo, nga wano si ga te yaadin. A ne han fooyaŋ da i go ga ni haaru, wala da i go ga ni miisi ka cabe, da i ka fu i ga hẽ nga se. Haya kaŋ go ga nga bakarandi nooya, nga mo han fooyaŋ nga ga hẽ i banda. Nga mo kaŋ moyduma mana hay kulu, ɲaŋo no a koy. Borey kaŋ moyduma go ga te ka barmay din, ngey mo baaba no i koy. I ne ngey mana dokto hã wane safari, amma waati kaŋ baani jaŋay du ngey kulu, ngey ga koy hospital ka ngey gaahamo guna. Amma ngey si ga lokto hã ka ne i ma ngey no a safari, zama ngey bay Irkoy no n'a dake ngey boŋ yaadin. I ne han fooyaŋ ngey si ba fattayaŋ ka mooru, zama da ngey koy kwaara, borey ga ngey gomdo, boro fooyaŋ ga zuru ngey se, boro fooyaŋ ga cabe, boro fooyaŋ ga haaru, boro fooyaŋ ga jiti. A ne amma ngey wane kuray borey da gorkasiney, i dooni ngey, ngey wo si ngey haaru, ngey wo d'i di ngey kala day ngey ma care fo ka haaru nda care ka care no kambe. Ngey wo si zuru ngey se, zama ngey wo dooni ngey. Ngey si naaru ka mooru day no, da ngey mooru no borey ga ngey gomdo gumo. Jiiri bandey no i du dabari fo kaŋ go kande i se nooru. TikTok no i ga ngey wane vidiyey dake, ka ngey gaaniyaŋ te, wala i ma soobay ka ngey ŋwaariyaŋ hina, borey ga soobay ka n'i no nooru. I ne zaari kulu ngey go ga du $500 cine. I ne ngey go ga vidiyey dake no, ga no ngey ga du ŋwaari nooru. Manti iduɲɲa ma bakar ngey se, ma ga no ngey go ga vidiyey dake. I ne mate kaŋ ngey takaro go, alhamdulillahi, Irkoy se no ngey ga saabu. I ne boro kaŋ Irkoy taka yaawo, wala boro kaŋ Irkoy taka mate kaŋ a di danga day manti munaadamey takarey dumi no. I ne bora ma hin suuru, bora ma si nga boŋ tugu, bora ma fatta, bora ma nga takaro ta kambe hinka hinka, zama Irkoy no ga waani takari. Irkoy day ma boriyandi.